yakni phainai no chwng tini Bharatiya Janata Party o khabai kubai lamsogo. Bubagra party yakni phainai Bharatiya Janata Party o chwng khabai kubai lamsogo. Bharat Mata ki! BJP! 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 माता की जय। मोदी जी जिंदाबाद। अमित शाह जी जिंदाबाद। राजीव पटनायक जी जिंदाबाद। Tiprasa ayuk lokthung. जिंदाबाद। Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Okay, okay. Side theke den, sir. Chini president no haino Karan Tripura no kanai tongo. To chwng party sulukmani kok lamsoknai. Jara tini Bubagra party yakni phainai no chwng khabai kubai lamsogo. Jara chwng tini chini Bharatiya Janata Party o bibhinno party ni yakni phainai no chwng khabai. News media rokno tini o nongni je question oboni answer norok swngkha jehetu ang abo sanani no nangkha. Tini ang tini salsaya kwbak, kwdwkma salni swkangni simino Tipra Mothano jephuru chengkha chwng Bubagra bai, chwng Congress ni simino Bubagra bai eklekwi tongmani. Aboni pore o 2018 o chwng cholo paltai hwnwi ek somoyo chwng BJP tongkha, khlaikha. Chini o jaga wngkha 48 Karamchara ni MDC bo tongo, belai kheno samung tanglai mani. Hwnkhe aboni yagulo chwng Tipra Mothano songchakha, Tipra Motha songchawi phaimani yagulo hadulwi bodulwi chawi khlaiwi phaikha. Tini kwbangma borok rok ano comment khaio, text khlai laio, kebo ba WhatsApp o text khlaio, kebo ba Facebook o text khlai laio. Ang naiwi tongo bongni comment rok. O tini hwnkha khe nwng wngkha BJP party o rang manwi ya thang, amo hai rok sini bo kwbangma tongo. Hwnkhe actually ang srai srai kok sao, poriskar kok no sao, rang mannani jat hwnkha khe tini o BJP party ni hoite no ang tabuk saya phano ani je logio tongnai ani Tipra Mothani kwbangma MDC rok, kwbangma MLA rok sai mano je Bidhan Sabha ni swkang ano o party ni bisingtwi no national level ni leader rok no ano 50 lakh rang rimani gosikha, borok o party ni yakarwi phaidi. Ang aphuru phaiya. Tangwi himale ang srai srai bai tongnani muchungo, kaham bai tongnani muchungo. Tipra Motha khlaikha, Tipra Motha o ani samung je nangsak jora tei ang khlaikha. Borok zonal chairman rikha, tongkha srapsa. Aboni pore kwbangma chokranto cholikha, nwng zonal chairman yakagra di hinkha, ang yakarwi bo rikha, tongwi tongkha, tongmani yagulo tabuk ang nai naikha je tini actually ang o BJP party o phaimani, obo ang phaina muchungwi phaimani, omo hai khlaiya. Borok se ano norok nwng thasi thangsi di hinwi daga rima hai khlaio. A kokno teibo bwskangni salo ang srai srai khlaiya nwng. Hwnkhe borok bai ang jephuru kisa, jephuru naini di, rajniti o jaga wngwi tongkha. Borok hwnkhe Tiprasa no hwnkhe Tiprasa, Tiprasa hwnwi thwngwi tongo. Othocho saka o hwnkhe BJP bai no alliance. Do, main kok. BJP bai no alliance tongo, neta bai neta hwnkhe mililaijak, neta bai neta hwnkhe gwdal lai rajniti thwngwi tongo. Ar chini public rokno hwnkhe Tiprasa, Tiprasa hwnwi a jaga o no khiklai rikha, bulai ri tonikha, walai ri tonikha, kha kheklai ri tonikha. Hwnkhe ang o jaga o jodi no nwng leader nono chwng vote riwi, chini borok rok vote riwi, tisawi nono leader swnamwi rohorkha hwnkhe nwng Tiprasa ni hwnkhe Tiprasa ni kokno sadi. Tangwi le nwng teisa o jaga kwthawi nwng khe mili tongnai, abar public no hwnkhe chwng hai sababik borok rokno hwnkhe walai ri bulai ri tonwi rimani. A niti abo ani mote wngjakliya, ang srai srai no saka, rajniti hwnkhe ba soi soi no rajniti khlai sidi, ar dopha hwnkhe ba soi soi no dopha khlai sidi, wngya khe ba rajniti khlai sinai, wngya khe ba ang dophani samung khe ba dopha, haiya khe ba nogo achugwi nokni samung khai sinai hinwi tongmani jorao ang o jaga obono bujikha je gurutto sabo sabono ri. Tini ama hai kok khnamani pore ani a jagani MLA bui buya ani buprang si. Ani MLA tongo, ani kwbangma, kwbangma colleague rok tongo. Kebo call khainai kwrwi khoroksa khoroknwi bade. Othocho ang Facebook rogo bo kisa comment khaikha. Ang o jagani niti no hamjakliya, alliance wngwi thangkha, alliance wngmani jorao bo alliance wngnani hwnkhe tamo dorkar ba nang jati dophani kok sanani. Hwnkha khe alliance hwnkha khe alliance ni mote tongdi, yang saka o hwnkha khe alliance o tongo, yang bisingo hwnkha khe Tiprasa, Tiprasa a sentiment bai khe chwngno walai bulai khe tonwi rwo. Hwnkhe abo lab kwrwijak thang. Ani mote abono alliance o tongo hwnkha khe ang direct no norok neta si rajniti khai tong phai hwnkha khe chwng chini public rok chwng direct khai bini tamba. Ar aboni bisingo tei kaisa kok hwnkha khe, chini ang dara no hwno montri, chini montri saheb. Haiphano ani bektigoto tei ang bono, bo ani aro buphayung hisabe ani nogo thango, ani kaham hamya khoj khobor nao. Hwnkhe ang sabo apon abo ma buji sinai bele na. Ani apon hwnwi ani Tipra Motha hwnwi ang aro tongo. Borok a jagao ani kaham hamya se khobor naliya. Chini o jagao, chini Sanjit, ani bhatija mondol president, bo bo torjagwi tongya kaka bahai tamo khobor kaham nawi tongo. Hwnkhe amo hai kheno chini o jagao je tini join khai phainai rok bahai no kaham hamya borok bo nugwi tongo. Je bwskangni salo tei bo nukjaknai, tini kwbangma borok rok sao, "O aswk da nini jati dopha, aswk da nini jati dopha, au jati dophani bagwi tongo ang ta aswk sal." Kintu norok se rajniti khlaio hwnkha khe, norok se BJP bai alliance khe tongwi tongo hwnkha khe, chwng sababik tongnai rok hwnkha khe, chwng direct no khai khe tangkha ba. Hai diba na? Direct no khlai khe chakha bwle. Hwnkhe direct no khlai paikha. Borok nangjakliya ba borok yago yapharwi rohorkha ano chini Bipin, ani sudo bai chini central ni GS. Ar o jaga tei kaisa kok nai naikha ang, compare khai nai naikha. Tini baksa borok sao je rang bwswk manwi phaikha hinwi. Ang 1 taka bo rang oro san paiya kho, rang sanani bagwi bo phaiya. Emon ki o jaga srai srai no tongo, chini mukhyamantri tongo, oboni swkang bo mukhyamantri bini chamber o twlangwi kok saka, gurutto rio main kok hwnkha khe. Hwnkhe chini mukhyamantri chini thaching Rajya Sabhapati bai bo kok saka, chini Bipin Debbarma chini GS, o jaga o bo kok salaikha kwbangma. Hwnkhe o kok salaimani karon tini o jaga o ang nai naikha je sabo apon, sabo por o jaga sijagwi thangkha. Tini ani bwkha koi tongmani nukha borok, ang system chajakya, kwbangma jora chini Tipra Mothani system chaliya, chaliya, chaliya sawi nikha. System kwrwi kha, je jaga o niti kwrwi kha, a jaga o ang bahai khe tongsinai ba. A jaga o ano jotesto personally khobor nakha, chini takhuk Bipin GS ni oro torjagwi tongya, ano khobor nakha. Chini batija Sanjit jotesto thango phaiya khobor nao, chini da Bikas montri, montri wngtwi twi phano ang nok kichik michik o thangwi mai chawi, thuwi muktwi thangwi phaio. Nok kichik, ang ta dino obo uanakha, nobar watwi bo phai tongmani jora, nobar da bai tongwi sepjakno montri twi ulo khe ang dus masano kirikha. Jak, abono tinini dino, tinini dino tei kaisa kok hwnkha khe kwbangma borok tabuk sao nukjagano, nini tomung nukjagano hinwi ano baksa baksa comment khai phuru. Ani tomung hamya hwnkha khe nukjaknai, ani tomung kaham hwnkha khe norok borokno jeswk phano romwi narwknani naidi, borokno romwi narwgwi manglak. Ebong tini je phainairok bo haino borokno kebo phaidi phaidi hinwi chwng hinwi tubuya. Borok bo compare khaikha, nai naikha je a jagao tamo tongsi. Koyekjon bororok je o bini thani commission naharwi chawi tongnai, aborok simi se koyekjon tong sio, baki bororok khe jotono bwkha bailaijak, bwkha thwilaijak, bwkha hoilaijak. Hwnkhe rajniti no phainani hwnkha khe National Party o no phai, chwng alliance o tongyawi chwng direct no rajniti khainai. A kok no chongwi no chwng tini o jaga o joining khlai phaikha. Khorok bwswk twi phaikha? Khorok bwswk? Borok hwnkha khe apatoto 230 poribar ni bisingo 920 voter tongo. Hwnkhe abono karwibo tini o jaga o tabuk thasing ang aswk tongphuru call khainai kwbangma borok rok tongo. Dara nwng tangwi thangphuru chwngno salangliya. Nwng nini kok khwnawi se chwng Tipra Motha o phaimani. Nwng se tabuk o jaga o kwrwi hwnkha khe tangwi nini logi chwngno twlangya hinwi borok ano kok sahorkha. Kwbangma borok call khaikha. Borokno bo ang nokni channel ni bisingtwi kok kwcharo, norokno bo ang khibiya. Tam bagwi hwnkha khe ang norokno tubui phainani muchungya wng tongmani. Hinphano norok phainani muchung wngkha khe norokno ang a jaga karwi kabuya. Tini puila yapri sedrop siko, bwskangni salo chwng step by step samung tanglainai. A samung tangthini o chini mondol president, chini o jaga o chini montri, chini takhuk Bipin Debbarma, bo GS hinphano jothesto gurutto riwi ang arte kaisa BJP party gurutto rimani o party o nuk phaikha. Kuno national party o obo hai borokno GS party ni GS rimani ang nukya kok je morjada rijakmani, Tiprasano morjada rijakmani. Hwnkhe aboni bisingo tini kwbangma kok sanani to tongo, Risano promote khaikha BJP party ni hoiteno promote khaijakha. Ar party ni hoiteno tini o party no Maharaj Raj poribar no bo sonman rikha. Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya ni mungwi o jaga o birkhung khola khlaikha. Wngkha Bru resettlement ni khlaikha. Tini hatai kotor o party ni bisingtwi no khlaijakha. Amo haino kwbangma kokno salainani tongo, bwskangni salo teibo salainai, samung tanglai thanglainai, samung tanglai te tanglai te samung bai chwng nukjaklai kok salainai. Hambai. Hambai. Ang niji khe sao, tini ang o jaga aswk kwbang kok bo sanai thangglak, আজকে এত বেশি কথা বলতে যাব না, কেননা কাজের সাথেই আমরা দেখিয়ে দেব আমাদের কি করা উচিত এবং উন্নয়নের আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং আমাদের এই পার্টির যে নেতৃত্বে এবং উদ্দেশ্য tamo abo naharmungno chwng biri rinai. Tini ang o jaga yakarmani karon Tipra Motha khlaimani ang actually Tipra Motha party jephuru songchakha, chwng puilani simi ang baithang bo tongo. Abo ang kwbangma borok call khai tongo, kwbangma borok text khai tongo, kwbangma borok comment khai tongo, kebo ba swi musuk hinai bo hinwi tongo. Kintu no matter, tamo bagwi hwnkhe je jagao niti kwrwi, a jagao ang tongwi manya. Ani kok যেখানে ব্যক্তিগতভাবে রাজনীতি করতে চাই, যেখানে নীতি নেই, আমার দ্বারা সেখানে থাকা সম্ভব নেই। এই কারণে আমার পার্টিতে, ভারতীয় জনতা পার্টিতে আমি বিগত দিনেও ছিলাম। 2018-তে যখন চলো পাল্টাই, চলো পাল্টাই ছুড়ে আমি নিজেও সুর মিলিয়েছিলাম এবং তখন চলো পাল্টাই সেই উচ্চারণটাকে আমরা উচ্চারিত করে এবং জনসমর্থন নিয়ে আমাদের 48 করমচরায় মাননীয় দিবাচন্দ্র রাংখল মহাশয়কে বিধায়ক বানিয়েছিলাম। কিন্তু তখন আর যে জায়গাও dolni bisingo, dolni bisingo jodi division cholikha, aswk ang tongwi manya. তখন 2018-তে চলো পাল্টাই এর সুরে মিলিয়ে বিজেপি করেছিলাম, কিন্তু তখন ছিলাম। Tei tabuk bahaino chini Tipra Motha o je tongnai মহারাজকে আমি সম্মান দেই বিগত দিনে এবং এখন ভবিষ্যতে আমি সম্মান করব। কিন্তু মহারাজকে আমি সম্মান করি, chini bubagrano ang belai kheno hamjago, chajago, phiyaba o jaga o je tongmani niti, o jaga bubagrani logi je tongnai kwbangma borokrok ni je niti, a jaga o ang soi maliya, ani bwkha lok maliya, rajniti no belai, rajniti no belai sinai, belai khe hambai.